Wel, dyma fi wedi cyrraedd yn ôl i'r Gell unwaith eto. Seibiant wedi bod yn braf iawn i mi, a gobeithio bod chi wedi bod yn cadw'n iach. Ond dyma gyfle eto i rannu rhyw ychydig o feddyliau. Rai misoedd yn ôl, mi o'n i yn mynd am dro ar hyd llwybr yn dilyn yr afon Cegin, ddim y bell o Fangor yma. Mi oedd y llwybr yn arwain trwy'r coed a sŵn yr afon yn gymysg â chan rhyw adar yn gwneud i'n fore braf iawn. Y llwybr yn arwain dan ryw bont ac ar waelod y bont, wel, a bod yn onest, oedd na rhywbeth digon hyll. Mi oedd rhai wedi bod yn ysgrifennu efo paent yn gadael i henwer i'w negeseuau, rhai ohonyn nhw ddim yn braf iawn. Mi oedd na graffiti yno. A dyma chi rhywbeth sy'n gyffredin iawn yn de. Yn wir, pryn bod na bentre neu dref lle na welwch chi ryw wal lle bydd rhywun wedi bod yn gadael i hôl. Ambell ro dim byd ond llythrennau henwau, ond yn aml mae yna ryw neges. Ac ambell ro wrth gwrs tydi hyn yn ddim byd ond fandaliaeth yn rhoi craith hyll ar adeilad neu ardal. Ond yna, da ni gweld rhai sydd wedi gwneud crefft o'r cyfan fel Banksy, ac ambell un heddiw'n galw ei hunain yn artistiaid graffiti. Mae eraill am gyhoeddi neges, megis cofiwch dryweryn, neu pan o'n i yn y coleg ar y wal yn ymyl y CNA, ysbyty CNA ym Mangor yma gyferbyn a choleg Bala Bangor. Mi oedd rhywun di peintio y geiriau, Duw cariad yw. A nid peth newydd ydy hyn y chwaith yn aci. Yn ystod yr ail ryfel byd, mae'n debyg fod Kilroy was here wedi dod yn rhywbeth. Oedd milwyr America yn ysgrifennu ar waliau lle oedden nhw wedi bod. Ac ers cyn cof mewn gwirionedd, hyd yn oed yn y cyn oesoedd, yr oedd yn cyndeidiau yn gadael lluniau ar waliau yr ogofau. A nid waliau yn unig sy'n cael ei marcio yn aci. Pan o'n i yng Ngholeg Bala Bangor, mi oedd enw ambell i bregethwr pur barchus a hen wedi gerfio mewn desg yn y coleg. A tybed faint ohono ni sydd wedi cerfio enw rhyw gariad ar fonyn coeden rhyw dro. Mae'r awydd i adael yn hôl a rhywbeth yn un rhyfedd yn tydi. Da ni am i bobl gofio am bod ni wedi bod yno. Am gredu fod yna ryw farc, rhywle yn brawf i ni fod yma yn y byd. Ond wrth gwrs nid marc ar y wal ydy'r unig ffordd i adael yn hôl ar y byd. Yn wir, nid dyna'r ffordd fwyaf parhaol nac effeithiol ychwaith. Fe fedr y rhan fwyaf ohono ni edrych yn ôl a meddwl am rai a dawodd i hôl ar ein bywydau ni. Yn gadarnhaol, gallwn ni feddwl am athron yr ysgol efallai, nath danio'n diddordeb ni mewn rhyw bwnc ag agor llwybr i gyfeiriad arbennig. Mae'n eraill yn gallu tystio i'n rhieni ni fod yn ddylanwad daioni gan osod tôn yn bywyd ni. Ond mae eraill, da ni'n gwybod yn gadael creithiau yn calonnau trwy i geiriau, i gweithredoedd a'i harferion. Fel mae lleidr yn gadael ôl bysedd ar ei ôl a'r heddlu'n dod i'w adnabod trwy'r olion, felly mae ambell i ddihiryn i'w adnabod trwy'r olion a rai y bydd o neu iddi wneud cam a nhw. Rwan, does dim rhaid bod yn rhywun o bwys yng ngolwg y byd i fod yn ddylanwad lles. Does dim rhaid cael swydd uchel neu sgrifennu rhyw lyfrau mawr, nac ychwaith cyflawni rhyw gampau mawr. Mae pawb ohono ni yn gadael yn hôl mewn rhyw ffordd ar y bobl da ni'n dod ar eu traws nhw yn bywyd. Ac i ni sy'n Gristnogion, yr uchelgais mawr ydy fod pobl yn gweld rhywfaint o harddwch a gogoniant Iesu trwy am ni, trwy'n gweithredoedd, yn geiriau, a hyd yn oed yn hymarweddiad, yn bod ni'n disgleirio megis goleadau yn y byd. Oherwydd, yr un sydd wedi gadael i ôl fwyaf ar yn byd ni erioed ydy Mab y Saer o Nazareth. Gyda dros 2 biliwn a hanner, dros 30 ran o boblogaeth y byd heddiw'n honni bod nhw'n ddilynwyr iddo fo. A'r nifer yn cynyddu bob blwyddyn. Nath Iesu ddim ysgrifennu llyfr. Nath o ddim casglu byddin i'w harwain nhw i fuddugoliaeth.
Nath o ddim dal swydd bwysig yn ei ddydd, a nath o ddim teithio ymhell o wlad ei enedigaeth. Fuodd o ddim byw yn hen. Mi gafodd ei fradychu gan un o'i gylch cyfrin, ei wadu gan ei gyfeillion, ei gondemnio gan ei bobl ei hun, a'i ladd mewn cywilydd gan un o ymerodraethau mwyaf creulon welodd y byd erioed. Ac eto, does neb wedi cael y fath o lanwad ar hanes, ar ddiwylliant, a draddodiadau a bywyd yn byd a hwn. A mae ddylanwad yn dod trwy i'w ddilynwyr rannu'r neges am i aber trosto ni. Am y ffordd nath o ddwyn cymod rhyngddo ni a'n tad yn y nef ac felly rhyngddo ni a'n gilydd. Mi ysgrifennodd un o'i ddilynwyr cynnar, yr Apostol Paul, am yr effaith gafodd y neges hon a rai o bobl Corinth. Mi ddydodd, yr ydych yn dangos yn eglur, mae llythyr Crist ydych. Llythyr a gyflwynwyd gennym ni, ond wedi ysgrifennu nid ag inc, ond ag ysbryd y Duw byw. Nid ar lechau cerig, ond ar lechau'r galon ddynol. Wrth gwrs, y gair groeg ddefnyddiwyd yma am ysgrifennu ydy graffo, a da ni'n cael y gair graffiti ohono fo. Dyna chi fraint, cael bod yn graffiti Crist yma yn ein byd. Tybed, be gallwn ni sgrifennu heddiw ar galon rhywun fyddwn ni yn ei cyfarfod. Gadwch i ni weddio. O Dduw yn tad, da ni'n diolch fod y air di yn fywyd, a fod y air di yn newid bywydau. Da ni'n diolch Dduw tad fod y neges am Iesu Grist wedi yn bywhau ni, a'n uned trwy'r ysbryd wedi cael dod i'w garu a'i adnabod. Ysgweli di fod yn dda, neu di barhau ysgrifennu ar yn calonnau ni, mwyn i ni fedru ysgrifennu ar calonnau pobl eraill, mwyn dy enw. Amen. Mae'n braf fod yn ôl, a gobeithio cewch chi the fendith heddiw.